Tyler Simon a cuminsa cu 4 aña di edad. Caminda di chikito el a core un bais, nos ta yama Strider, esey nan ta baisnan sin pedal. Anto cu su 4 aña el a subi un bais number 18, size 18, y mas o menos 3 luna of 4 luna nos a pone riba un bais 20 y el a cuminsa core, djenan caba e no bay atras, e no tabata kier a core Strider mas, ke men djenan el a cuminsa core. Y despues nos a purba bay cu nele, nos a try out na Merca, anto na Merca el a bay den novice y despues nan a core diferente careda na Merca, anto nan a subiele di categoria, anto e ora e tabata tin 5 aña y mei, el a bay den intermedia, yegando 6 aña. El a kore pa intermedia, anto despues nan a wak ku e ta mas mihó, nan a bisa el no, e mucha hòmber aki ta e ta bai pa expert i e ora despues nos ta lag'e bai expert i aktualmente e ta koriendo den expert. I e aña aki hasiendo ocho aña el a bai pa promé biaha, el a bai World Championship na Rock Hill na Merka. Caminda el a representa Aruba y el a sali di 5 di mundo. Daryl ta un chikitin di 8 aña cual tin un trayectoria largo ya caba pa locual ta e BMX sport y pa nos di Eagle Aruba Resort y Double Down sigur tabata un honor ora cu nan a nos a worde acerca pa nos por ta parti di su trayectora trayectoria di cu lo e ta bay competi durante e aña aki y otro aña. Dus nos ta sumamente satisfecho y orguyoso di ta parti di esaki. Kon boso mes ta sostené hóbennan talentoso? Pasobra nos ta wak boso ta drùk bezig esei tambe. Sí, anos ta kere hopi den nos hóbennan, nos ta kere hopi den nos lokalnan y sigur ku sí, komo Eagle Aruba Resort y Double Down Sports Bar en Grill, nos portanan ta habrí sigur pa apoyá nos talentonan lokal, nos hóbennan ku ta destakando tanto local como internacional. Na momento cu e famianan di e mucha homber aki a acerca boso, con boso mes a reagir riba esaki? Pa nos tabata un algo hopi nice cu nos a worde acerca. Nos no tabata tin e experiencia of nos no tabata tin e historia di Tarl. Ta te ora cu e mayornan a acerca nos y nos a wak full e trayectoria, tur e historia cu ya caba e hoben aki di 8 aña tin tras di su nomber. Pa nos tabata sigur un gran honor y nos tabata hopi contento di a wordo acerca y cu esey nos a sali bay dilanti cu nele. Ki ta e mensahe cu Señor ke laga pa e otro hobennan, muchanan, sigur mirando cu Aruba ta yena di talento, pa nan sigui pa nan por ta manera tal? Dedicacion. Focus, dedicacion, hard work, esey ta hiba bo sigur sigur na bo metanan. Mi ta kere cu nos tin hopi hoben ifonan den diferente ramo di sport cu nan sa sobresali y kisas di un momento of otro nan no ta wordo nombra of nan no ta wordo treci dilanti, pero sigui cu nele. Focus, dedicacion y sigur boso lo logra.